morning, good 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 morning. James Coffey in the morning. Kami po nagpaabot gerarin din pang musta sa lambang miyembro kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning. Ngunyan po kaldaw din Miyerkules, uy madali o ng aldaw adi, ha? July 6 na po. Kami po naglaom na kamugabos na sa maray na kamugdakan, mga tugang, sa mga oras na inilibri na po sa anong manakapahamakaanig di po sa satuyang palibot. Naguulok, nagugma, asin po minasabing, God is good all the time. Kasabay niya to mga tugang sa technical department, si Ronald Baldo. Salawasan Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta in the morning, ngunyan pong aldaw sa luwas in the Jumarbien, sa Primer Distrito Canalbay, sa Third District Jimmy Boy, Jimmy Nasalita, dyan po sa Banuang Daragasin sa Campus Union Ola, Josh Babino, Legazpi Port Area, Lawrence Barzena, Albay District, Anz Galero, asin po mga tubang kasubang dyan si Alar Mario. Sa newsroom, news manager Mar de la Cruz, sharing man po news director Edwin Peralta. Sa luwas, mga tugang sa Manibela, Henry Bongoy Mata. Ang mata, Candy CGB sa kalsada. Good morning! Hello, hello, hello! Hello, how do you do? Good morning, Legazpi City. Good morning, Albay. Good morning, Camarines Sur, Camarines Norte, Catanduanes, Sursogon, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte, Maray na aga po sa Indogabos. Kumusta po ang satuyang aldaw ngunyan, Miyerkules na, uy, so mga debotos po ni Mama Mary, ha? So mga debotos tabi ni Mama Mary, maray na aga po sa Indogabos, ha? Miyerkules ngunyan, baka malingaw ka mo, mga tugang na makapagpasiring sa simbahan. Para po sa satuyang devotion, mga tugang, live man sa DCGB 515. And misa po kan Our Lady of, ano yan? Our Lady of Perpetual Health. Yan, ha? Yan po sa kwan, sa St. Raphael. Good morning! Sige, sige. Uy, sandali lang ha. Ilingunta daw muna ang mga early texter niya. Tungo niya na pag-aaga. Ano na to yung mga early texter in the morning? Maratahon. Si Kuya Nong, sa Kuya Nong Smith Shop. Good morning, Migo. Maray na aga, tabi. Isa sa imo. Ha? Chanena. Maray na aga, Chanena. Kumusta ka po dyan sa barangay Sarapurapo? Chanena, magayunon ang service kan sa imong aki na ano yan, D-Max. Ano mo yan, nagka-reparo mo naman ngayon. Yan po sa dampa ni Nong Buda sa Nong Smith Shop, Marinaga. Tabi, aratab na atab, matang-mata na. Dangan masabi ako, paladan ako. Iguana ako kan gabos kung kaipuhan para sa halawig na panahon. Magpapahayahay na sana ako. Magkakakan, mag-inom, saka mag-uugma. Alagad sinabihan siya nin Diyos. Lulong! Ngunyan man sanang banggi, magagadan ka. Sa kisay mapapaduman ang tinipon mo. Amen. Hali po sa Lucas 12:19. God bless us. Yes. Yung mananggat. Ano? Isa kang lulong. Ah. Sin mo ngayon madadaraiyan ang nasa imo ngayon kayamanan? Nata ngayon na dapat tarugan sa imong mga panaraman. Yung mananggat. Adi? Di ba? Yung mananggat. Adi? Dapat talaga mga tugang simple sana ang buhay. Dapat sana simple sana. So kaya sana. So kaya sana ang kaugmahan. Nintawan sa tuya. Dapat na paurugon. Dahil pagpapara pa sobrahan. Takot masobrahan. Dipisil. Dakulang ludog. Yeah. Okay? Sige po. Wow. Very good man. Pirmi on time. James Coffey na po kita para may plus kita sa life. Ingat po sa gabos na maray na aga sa mga taga-daraga, buda gabos na mga taga-buhi, kamsur.
Good morning, lalo na sa Manaog family. Yan, ha? Sabi po yan ni Ate Cayenne, Marina Agatabi, Ate Cayenne. Good morning. Ang babaeng hindi nagugurang. Yan. Ang mga din nagugurang. Ate Cayenne, Marina Aga. Tabi sa sa'yo. Maski ang aki duwana, patalaga, taguna mo mga nasa kwansa na 21 anyos at gani malamo yun. Ano nun eh, ang kulita matindi, diba? Good morning, Migo. Maray na aga sa mga taga Santo Domingo, Albay. May nung Smith Shop na po, Sampangkan 7-Eleven. Soon to open. Yeah, oy. Maray pa kamo dyan sa Santo Domingo. Sa Santo Domingo pala nigwa ng mga tugang kinung Smith Shop. Malapit na. Malapit na pala ang nung Smith Shop dyan sa Santo Domingo na magbukas din. Maray na aga tabi o haranin ang bakalan nindo yan sa tuyang mga pinagpuproban mga produkto ni Kuya Nong sa maray na aga naamay ka sabi ni Dan Orense Mago, maray na aga Kuya Dan ha? Good morning tabi live kita DCGB live apps paguna ko route na naman ang radyo ko ay depo Mago Jeril ha? Day tabi Mago maray na aga Mago always Take care. God bless. All right. Gracious morning, Doctor. Good morning kay Dr. Eve Grulio. Maray na aga po. Dr. Eve, maray na aga. Tabi isa sa imo, ha? Buda sa sa imong lalabs, ha? Kumusta na si Dod? Kumusta na si Dod? Adi, kumusta na si Dod? Tabi, madam, ang ano niya? Kumusta na lamang? Tultul na tabi, madam. Nagbago na. Sarawa yun kayo ngayon. Nagbago na, madam. Ay, sus kong ngayon. Dito nga, tumultul. Mapandiskwido. Happy birthday kay Jake Androk Toledo Kalisin. Belated happy birthday kay J. Mike Toledo kan Barangay Hamurawon. Rapo-rapo, albay. From Denzel. Maray na aga po sa satuya na mga listeners and viewers Facebook Live sa Bilog na Mundo. Aramon tapon mga buena manong istorya in the morning. Buena manong bareta sa morning hirit. Buena manong bareta in the morning. Nam, iyon mako amo dods. Nagkukuro-kuso kapalan mo niya na aga. Dapat lang ika nagsulog kaan, ika maglabakaan. Bueno. Tumultul ka mo. Iyan ang sinabi po ni Governor Romel Rosal kanini magbisita sa mga hospital na paglugaring kan gobyerno provincial kan Albay. Kasi iyang pagbisita sa Siga District Hospital kasuhapon, sinabi ni Rosal na dapat magtaunin serbisyo ang mga trabador. Kan gobyerno, sering man dapat na mapakaray ang serbisyo sa mga taga-premier distrito kan Albay na naglalaog sa hospital. Sinabi ni Rosal na sa iyang naraman, nadakol na mga taan na igwanagkaper ang mga empleyado ang maapektaran dahilan sa pag-expire kansaya ng kontrata bilang mga job order. Alagad sa iyang tinawanin doon na pwedeng mag-reapply ang mga ini. Kung sa iyang sinabi na kung mariparo niya na maray ang performance kan mga ini, pwedeng makapag-renew ng kontrata ang mga job order na nagtaposan sa iyang kontrata kaduminaging Hunyo 30. Si Rosal nagbisita sa inotang nagbisita sa Cagayan District Hospital asin sa Siga District Siga Hospital sa Tabaco City para araman ang kapasidad kan hospital na makapagserbi sa mga namamanuaan. Iba pa niya to ng mga bareta sa lado lokal. Lokal na gobyerno kan Daraga Albay nagbilog nin sarong pribadong team
nagkuhan ng partner na sarong para makapagtaon ng serbisyo sa load sa mga namanuan. Ilan may kinaraban sa sarong van na mag-iikot sa mga barangay Kandaragalbay. Tangani na magtaonin iba-ibang serbisyo medikal, siling po sa X-ray, diagnostic laboratory, asin magin ang para sa RT-PCR testing, asin iba pa, kasarabay ang pagriparo kang sa tuyang X-ray, asin magin ang iba pang serbisyo sa mga tios na pamilyang Daragueño. Lalo na ang mga senior citizen, sa paghampang ni Baldo sa mga taga-media kasahapon, senti naman nindo na rin gasto ang lokal na gobyerno sa siring na bagay, dahil ang tasarong pribado ang sendang kapartner na nag-implementar kan sinabi ng programa. A very good man. Mientras tanto, ngunyanal daw, marireceive na kan mga teachers asin kadibang impersonized kan Department of Education sa Legazpi City Division ang 5,000 pesos na allowance. Inang kinumpirma ni Dr. Santi Aranya, tagapagdaram kan City Division kan DepEd. Kasuhapon sa entrevista kan DCG Binusa yung sinabi na i-check daw kan mga teachers ngunyan allowance ng 5,000 na dating shock allowance kan mga nakagingal daw dahilan tangon yan, i-release na ang sinabi ng bagay. Kinumpirma man kan Division Superintendent ang siring na bagay kan magbisita ang DCG Binus. Tawad-tawad, testuryahan ta ka mo tungkol dyan mga tugang sa monetization. Makaulo kong pala ng monetization, adi. Adi. Kay puan ko na mga tugang na maghelang ka para ma-receive ang monetization kan Department of Education. Kung dahil ka maghelang, dahil ka ma-receive. Salbatana. Ano ba yan? Helang ka muna. Kung dahil ka mailang, dahil mo pwedeng ma-receive ang sinabi ng beneficio kan DepEd. Dahil mo mamamonetize mga tugang sul, mga live credits mo. Ha? Mayari sa maoraro. Ha? Iba man, adi. Ha? Iba man. Mm-hmm. Kasapon, tama interview kita kayan sa City Division. Ipinaliwanag yan. Ini ang patakaran sa buong region. Iba pang mga teachers, ng teaching personnel. Okay. Good mo. Okay na to. O di ba no? Yan pa ang mga Buena Manong Bareta in the morning. Buena Manong Bareta sa morning hirit. Ano nga ni so gibong ko? Ay, madali isa na to. Ano alat ko na pati ang mga pipindutong ko nagkakar templado tabi na Lucky James ko final pa templado tabi na Lucky James may minute kang tubig tabi na may minute kang tubig Henry M. In the morning Henry M. In the morning apat templada mo na okay na Lucky James coffee ta iga na kaming mainit na tubig didi mga tugang sa DCGV. Si Henry Maceda sa morning hear it. Yes, okay. Brown out po kahapon. Ano po ang kasimbagan kang LTFRB tungkol sa reklamo sa halangkaw na singil sa jeep? Tawad-tawad. Taday man kinako ang kasimbagan sa mga pag-iriba misa LTFRB. Taday man kinataramdang mga opisyal. Monetization ang root word niya is money. Monetization in short money. Ang where is the money? Yaw ng money kundi mahirapan tabi na magtao. Okay, okay na maraman to muna ang mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Basta morning Henry M. Alas 5:20 oras mga tugang sa Pilipinas. Joshua Bino, may dagdag na report. Joshua, good morning. Come in. Yes, good morning VP. Good morning sa mga paraan tabay. Para sa primerong bungkaras kan mga bareta hali sa luwas, matapos laugon kan daipa na bibistong mga persona, asin aligado ha bason ang nagkakapirang makantidad na mga gamit, posibleng panghinayang ang namamati isang kudgunyan kan biktimang si Hari Dicano E.I. Cocho, 38 anyos, na residente kan Puro 4, Barangay Peña Francia, Daraga Albay.
Susog sa sumbong kan biktima naka-record sa Daraga PNP. Alas 3 ang maagahon kan Hulyo 4 kan ma-discover kaining wala na ang sa iyang Redmi 10S na unit din cellphone. Nagkakantidad 14,000 pesos. Pati na ang sa iyang circular chainsaw na may kantidad man na 9,000 pesos. Apwera ka iyan. Sabay pang tinabag kan mga suspect ang handbag kan misis kan biktima. Kung sa in may laog ining 9,500 pesos na kantidad nin nagkakapirang mga alahas. Kasabay ang 1,000 pesos na kantidad nin relo. Asin separado pang 1,800 pesos na cash. Tinabag pa kan mga suspect ang duwang wallet. May laog naman line-line na mga IDs. Duwang passbook asin duwang ATM cards. Dara kaini, nakisuyo ang biktima na mahiling ang CCTV footage na naka-install sa saindang barangay. Asin digdi na kaini nakumpirmar ang duwang daipa na bibistong mga persona na aligadong luminaog sa saindang harong. Susog sa CCTV footage, nirangkakan suspect ang plywood na nagsisirbing lanob dahil ta under construction ang sarong porsyon kan harong kan biktima. Asin luminaog ini, diretsyong tinabag ang naunabita ng mga personal na pagrugaring kan mga biktimang ini. Matapos ang insidente, puminaripas na ang mga suspect sa daipa maarama na direksyon. Asin ngunyan, nagpapanagos naman ang follow-up investigation kan Daraga PNP para ma-recover ang mga aligadong hinaabaskan mga ini. Madakop ang mga suspechado, siring na masangatan nin maninigong mga kaso. Pangyayari. Okay? Yes. Iyan tabi, VP, ang mga dagdag na bareta, malinig na nakasurat sa police blotter kan Daraga PNP. Joshua Bino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Malinig pong nakasurat sa blotter kang Daraga PNP. Sa mga may birthday dyan, happy happy birthday po, happy graduation kay Jerome Morco ng Ligban Kamaligalbay from Nana Viol Nieva Capos ng Libod Kamalig. Yan, ha? Okay, Alar Mario. Isus ko, ilang kong bareta na ini. Singil sa kuryente, posibleng maglangkaw na naman. Malangkaw na naman dahil. Sige, sige, langkaw ka na, sige, langkaw kang petroleum products na. Diba? Maski sumayin ka sa Pilipinas, ang problema ngon yan, mga togang, halang ko na presyo, single kang kuryente. Aha! Alar Mario po, nasa linya, pading al, good morning, come in. Morning, pading. Nasa periodo pa nin honeymoon, sa ngon yan. Entry an e kutibo asin legislatibo kan Kapitolyo Provincial Kadalbay sa primerong semana kan sa indang trabaho na mamalisyahan an marahay na relasyon ni Gobernador Noel Rosal asin an mga miyembros kan sanggunian pandalawigan sa pamamayo ni Vice Governor Attorney Rex Lagman magpoon kan ote king ceremony kan June 29 sa Albayastro Dome sagod kan pinakaenot na flag ceremony kan Lunes nagin maray ang kooperasyon kan mga miyembros kan sanggunian panalawigan sa mga programa na ilinatag o kaya sa mga aktibidad na ginibo kan grupo ni Governor Rosal. Maski na nga ni, may mga banabanan at iba damday magkauro yun sa rason na may tundag pa sa politika o posibleng may tundag pa sa politika as in public knowledge man na majority kan sangguniang panlawigan member sa Nanggarana alis sa grupo ni dating Gobernador Alfonso Pizarra duwa sana unidentified kay Gobernador Rosal sinda board member Oli Rosal na sin board member Vince Baltasar alagad sa ngunyan sa primerong simana kan sa indang pagturukaw na umalisyahan na marayman ang relasyon sabi nga ni kaniba nasa periodo pa kaya ni honeymoon kan mga kung sa mag-agong kaya pigabangan kung nasagot sa in ang sa indang maray na pag-iribanan. Yan pa rin ang pareta na sa kuyang sinurat Alar Mario, DCGB. Salamat pa rin al sa report. Ano man ang pagpapara iriwalan mananggal takun uminit dyan ano mapapapalakan mga albayano kung araw ka ng atitud ng tao, di ba? Kaya saludo kita dyan.
sa mga miyembros kansanggunang panglalawigan. Ah, sa liderato po ni Vice Governor Grex Lagman. Yan. Okay, sige po. Mga tugang, alas 5.25. Ano oras po sa Pilipinas? Asin sa DCGB. Madali lang. Basaan ko daw kamuki rawit-dawit. Na basaan ta daw kamuki rawit-dawit. Bakit ayaw to? Magbukas ini na sa tuya na gadget para mabasa ta ang rawit-dawit ni Pading Ray. Bakit? Bakit ayaw? Habo talaga. Ay na, mali ang internet na. Mali ang internet, ano? Sandan, tama, change daw kita kilin niya. Sige daw, tabaloon ta daw mga tugang ta. Masupog na dahil mabasa yun yung rawit-dapit ni Pading Ray. Tabata, magayon ang ano yan. Magayon ang rangkada in the morning. Yan, madali. Tatingnan natin kung maluya mananggat o ang internet. Okay. Ang rawit-dawit na may titulong aha. Ano nga nito? Dubai. Yan. Dubai Part 2. Dahil ang uwing buo at ikararangal. Yeah. Rawit-dawit, mga tugang ni Pading Ray Romero, kan Barangay Tula-Tula. Ano na Pading Ray kung magdalagang ka pa rin na kunsyal sa Tula-Tula? Pade. Pade. Dumalagang ka ngayang barangay kagawad sa Disyembre. Balo ano tabi, pade. Pero yung mga ikaman na kun sa barangay. Handog po sa lahat ng OFW na nagpapakahirap mabigyan lamang ng maayos na buhay ang kanilang pamilya. Yeah. Good morning sa mga OFW na kantabay ngunyan sa tuyang Facebook Live. Asin po sa DCGB Live app. Magandang umaga po para sa ating lahat. Lahat salamat po, Diyos ko, na puno ng habag. Sa mga OFW na nagpapakahirap, sana po ay matupad ang inyong mga pangarap. Mayroong halaga ang luhang pumapatak dahil sa pagmamahal sa malayong kabiyak at sa pangungulila sa mahal na mga anak ay sa larawan lang mahahagkan mayayakap. Matatag si Mami, kaya niyang tiisin. Lang lahat ng lumbay, malayo man sa piling, nariyan nasasabik, sumpaan susundin, at hindi gagawang relasyon ay sirain. Lalong minabuti na lamang sa paglibang, sa mga iniwanan lalaroin sa isipan, pawis na habang lumalabas sa katawan, tanging inspirasyon para lungkot malabanan. Mga bagay-bagay tulad ng mga damit, sapatos laruan, mahalagang gamit, ang ipinapadala sa mahal niyang higit upang mapasaya, hirap lang anang kapalit. Mapalad na nanay, mapalad na may bahay, pinapatnubayan Diyos ang gumagabay. Respeto sa paggalang, nariyan sa buhay, hindi nagpatalo sa tuksong walang saysay. Upo sa pangungulila, lalo na sa asawa at mahal na mga anak, higit ang familia. Panyo may basang-basa, sa tulo ng luha ay nakatawa pa, sa Diyos nagtitiwala. Malapit na, uuwi na si Mami. Masigla, maganda, malinis, walang dumi. Taglay katapatan, may pagmamalaki. Sa Diyos man sa tao, magin sa sarili. Lumapag ng eroplano, Daddy, nasaan ka?
Walang kaba, walang takot ang pangungulila. Mami, sandali. At inaayos ko muna bahay mong uuwian. Babawi tayong dalawa. Buo nang umalis, buo din ang bumalik. Isang kagandahang di mabubura sa isip, ikararangal ng higit ang tapat na pag-ibig. Alaala kita, Dubai, sa isip di mawawaglit. Mabuhay po kayong mga OFW, Overseas Filipino Workers. Yan, magayon, ha? Magayon, mga tugang ang rawit-dawit, ha? Na pinadara ni Pading Ray Romero, maray na agatabi pa din sa imo. Diyan po sa Barangay Tula-Tula, Kang Legazpi City. Magayon ang luwa ni ang tulaan ko ni Pade. Bako araw kan so kanta ni Kuya Eddie. Napakasakit Kuya Eddie. Ang sinapit ng aking buhay. Dalawa nating anak, bakit ngayon ay tatlo na? Ano nga nito? Kering epic shortcut mo. Kering epic shortcut mo. Bueno, 5:31 oras po sa Pilipinas. Ay bakit naglukso ini? Nata naglukso siya. Inang problema adi, naglukso. Anyway, ito ha. Maluya ng internet taruna ladi. Maluya. Mm-hmm. Si Lawrence Barcena, mga tugang may dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Lawrence, good morning. Come in. Yes, salamat tabi, VP. Good morning. Good morning sa mga tarantabay. Kailman, ang police recording, di kan Liga Specific Police. Una, police blataran mabasaraan. Mientras tanto tabi, VP. Arigi sa Legazpi, sa mga dagdag pang bareta ng apudan, si Department of Health Bicol Assistant Regional Director Dr. Ferchito Avilino. Sa mga lokal na gobyerno, asin maging sa publiko, na magpasigurong marhay na magtipon nin mga supply nin dugo. Sa pag-andam kan padakos, sa pag-alintuto kan kaso nin dengue sa Kabikulan. Ini ang ipinag-unambitan pang importanteng bagay ni Avilino sa pakikipag-ulay sa Iyakan DCGB News na ana bastanteng supply ng dugo sa ruini sa makakatabang tangani ng maisalbar ang buhay kan mga pasyente tabi BP Henry na natamaan ni na dengue. Sigun kay Avilino, dapat lang magpasiguro dahilan ta naiiling sa saindang trend na padagos na nagtataas ang kaso kanasambitan ng helang. Na pala nga ni 326% ang itinaas na kaso ni na dengue dahilan ta sa 19 kaso kan mga nakalihis o kanina nakalihis na taon na uminalintuto na sa kaso ni na 81 na kaso ka na dengue na kung sain iyon na nga ni anaon na pagunambitan na mas lalong nag-iitaas ni na mas grabe kung kaya pangapunan ni Avilino na tangani na mapugulan ni ni dapat na magpartisipar sa pangapunan kan Department of Health na dapat maglinig kan mga palibot ang mga manlaylain ng mga individual magsuporta sa mga programa kan gobyerno lalo na ang paging asin misting tangani ng magkagaradan ang mga namok na ini na nagtatauni na helang sa kada individual asin dapat maging maingat daw niyan sa panahon na ini lalo na pati na sige ang taguran natural pag may mga tubig-tubig sa mga palibot talagang mangyayari ang siring na bagay na madakol ang mga namok kaya dapat na ipag-practice daw pirmi ang paglinig ka na palibot tangani ng mapag-andaman ang patakot ka na nasampitan ng helang na sa national man yan daw padagos naman na nagdadakol. Iyan tabi bibian mga dagdag pang istorya halinig sa luwas. Ako po si LBB. Salamat Lowen sa report.
Oras natin 5:35. Mga tugang sa Pilipinas, apo danta daw ang pag-asa Legazpi. Alamin natin ang mga headline, ang kamugtakan kampanahon. Mga tugang, unya pong aldaw ni Miyerkules, July 6. 5:35 na oras po sa Pilipinas. Aramon ta daw ang forecast. Kumusta na daw sa low pressure adi nayaon diyan sa Mayhuban, mga tugang sa probinsya Kansur Sugon. Hello, good morning. Yes, sir, good morning. Morning, Sir Ariel. Henry po sa DCGB. Yes, po, sige po. Yes, sir. Makihagad tabi kami ki forecast para sa aldaw na ini. Go ahead po, you are on the air. Para po sa update sa magiging kamugtakan sa satuyang panahon ngunyan na aldaw, nalusaw o nag-dissipate naman ang low pressure area na sa tumino monitor. Asin sa ngunyan, nakaka-apekto man ang intertropical convergence zone sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Tumagkapon ang Kabikula nila lauman pa man na magkakaigwan ng malumlum na kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pangkuran. Asin pagkikilat pagtaguldol. Maluya sundo sa moderatong duros na halos sa timong sunupan ang Mairal, may banayan sundo sa moderatong pag-alon at kadagatan. Ang nilalauman ang guwat kang temperatura, 24 hanggang 31 ang daskang Celsius. Ang saldang nagsirang, alas 24 nin aga, pasunop at dyan alas 6:16 nin hapon. Alipatid sa DOST, pag-asa, Ariel Samudyo. Sir Ariel, pwede po maraman ko kumusta na sa low pressure ta? Nag-dissipate na po. Mm-hmm. Subanggi. Ayun. Tumayo na po kitang LPA. Very good. Ano? Ayun po. So expected na magiging mainit mo niyan? Asanta pa man po ini yung ano, malumlumaw sa pong kalangitan. As in, tapos na pa man dyan, sana may mga pag-urat-urat kita. Iyo ano, okay. Salamat ang tabi, Busing. Marinaga sa ano dyan sa pag-asa. Salamat po. Good morning po. Ay, good morning, mga tugang. Si singa nito. Si singa ni Ariel. Salbata ng pangyari sa natanaw to malilingawon kita. Pangyari sa maoraro. Salamat tabi padi, wala akong hilig sa politika. Tama na ining magserbi sa mga tao sa baikang programa mo. Bukas man ako permi sa pagtabang hang kaya. Thank you pading Ray. Romero, maray na aga tabi. Dati wala man po ina requirements kung ma-avail tabi kang monetization. School head man lang ang igwaki monetization. Tawara sinda vacation. Teachers, 1-3, wala man sinda ki monetization kasi may vacation. Ini pala na monetization para sa mga non-teaching personnel. Na? Sala iyan na patakaran kang DepEd. Nga na nga ta kami empleyado man sa gobyerno, pwede mag-avail ng monetization. Maski dahil nag-iilang, de pwede mag-monetize kung kulang sa lib mo. Iyan. Okay. Mata makonsuelo ba ya ang nangyari sa monetization na iyan? Dahil sa bagong patakaran mga tugang kang, actually, ang may problema, DBM, bako tabi DepEd, babalik ang tataod-taod na yan ha. Tabi, DepEd, man may problema actually. DBM, bako man actually problema? Sinda ang nagpaluwas kang guidelines? Sinda ang nagpaluwas kang guidelines para mga tugang sa monetization na yan na salbatan ng... Yan pala, magayuron man ko ta ma-avail kan mga non-teaching personnel ta. Adi, kung yugo-yugon mo na dapat humilang kamo na para makuamo. Salbata ng pangyari sa kinabarin pantasya. Ah. Tara mo tamo na ang report hali dyan sa luwas. Nasa linya po mga tugang si Ange Galero. Good morning, Ange. Come in. Naputol. Kaso hapon, kahuro ni Lowen si Dr. Santi Aranya Buda, si Division Superintendent sa Legazpi. Yan sa Division Office mismo, si Dr. Quintilla ba yan ito? Iyo tama, sa Superintendent. Nag-follow up si Lowens o yung mga non-teaching personnel kan monetization na ini. Dati-dati palan, mga tugang, before pandemic,
ang monetization day man ki dakol na mga rekan mga ano yan mga requirements para itong sa imong leave credits ma-monetize din sarong ng teaching personnel day dio kan Pebrero 2022 ang DBM nagpaluwas mga tugang ki guidelines. Aron po rin ako ng guidelines. Pigsasabi duman mga tugang na dahilan sa pandemic, ang requirement para ma-monetize mo ang sa imong leave credits, dapat may helang ka. Dapat may helang ka. Kung day kang helang, day mo ito makukuha. Iyan ang nagkapalaman sa Department Order kan DBM. To be fair, mga tugang sa DepEd, tabi, bako DepEd na nagpalawas kay guidelines, Department of Budget and Management, sabi ni Dr. Santi Aranya, kadumanda sa guidelines kanap na ilinumas kang Pebrero 2022, mga tugang nagsasabi na prioridad kang DBM ang health kan mga non-teaching personnel. Ini pala na monetization ang nagbe-benefits pa lang kayo ni mga non-teaching personnel. Diyo, nakapalaman duman nansaro sa mga requirements para makaklaim ka ka ito, iyo po mga tugang an medical certificate. Ano nga yung medical certificate na an? Nagsasabi na ang doktor na ang sarong non-teaching personnel naghilang para makuha mo, ma-monetize mong ayan na leave credits mo. Dinapot ko si Dr. Santi Aranya. Ano nga niya ko, sir? Tabi. Pwede mong maklaim an bago ka maghilang o pakahilang mo na? Sabi ni Dr. Santi, pakailang niya tabi, sir. kaipuhan mo. Niya niya, paano nga niya kung di ka maghilang? Ay, di man niya, sir, makukuha. Di ngayon po magkukuha, di ka makakamonetize kan sa imong leave credits kung dai ka po din medical certificate na nagsasabi dai ka po naghelang. Ano nga niya kung helang? Ayan ngayon dai ko masabi kung anong helang ta. Baka nga niya ko trinang kaso man sana o kung ano. Baka sabi, baka nga sa mga surgical operation, sa mga magabat ng helang, nagka-COVID ka, o kung ano. Naman niya ako kung dahil ka maghilang, ano na? Ano yung ngayon? Kaya ngayon matapos ang taon mo, dai mo ngayon marireceive ang leave credits mo tang requirement medical certificate na nagsasabi na dapat naghilang ka. Before kang Jan, Pebrero 2022, kang gaya na guidelines, demanda iya, maski da ko ang anong one mo, pwede mong immunitize niya. Ngunyan da talaga, dahil sa pandemic, dapat humilang ka. Salbatana. Sisingan niya ko nag-ibukan, sir. Department of Budget and Management. Tampundo pa lang kang DBM. Sir, taga agad yan sa DBM. So, say, natangan niya ko tamagipan sa DBM ng bahalan sa savings kang DepEd. Iyon ang guidelines, mga tugang kang DBM. Kaya nagduman si Lawrence, mga tugang sa DBM kaswapon. O tod-tod mga 6:30, alamuntado ko nun simbag kang DBM dyan. Okay po mo nang humilang para makakuha ka. Kung dahil ka maghilang, dahil mo ma-monetize ito. Pangyari sa maoraro. Kaya suy balugo, nag-irimbinto na sana. Ano nga matihan mo? Ay, kung niya ko, nag-disminorrhea. Nag-disminorrhea nga. Nag-disminorrhea kayang paritar ka, mag-disminorrhea ka pa.
Ay nako, natabay atabi ka para pa. Dapat siguro riparon ini ni Sara, Secretary Sara Duterte, mga tugang na mga program, mga natabi para pa silan, mga tugang ang satuya tabi na mga non-teaching personnel, ha? Pwede man sa nang i-simplify mo ang sarong bagay, pig pa para pahirapan ta. Grabe ang bureaucracy. Adi? Grabe ang bureaucracy. Sa tuya. Magkahilang, sabi ba nga nga, bawal magkasakit, at ayaw na nga ni yan. Ayaw na nga ni, bawal ba nga magkasakit. In short, ayaw nang itaw ang kwarta, ayaw nang God. Sabi kang text, in short, grabe itao, nataala to mong umay lang ang tao para itao mo yan. Hello, good morning. Good morning, ano yan? Yes, sir. Dati pa daw, masaya man ako. Yes, go. Iniparam doon po sa mga ma-retire na mga. Oo. Nangyari rin sa ko, bago po kong mag-retire, ilingon lang nga rin doon siya doon birth certificate. Kasi nangyari rin sa ko, kan ma-claim na ako sa SSS ko. Di ba, mag-mauna ako, ano? Sabi kang SSS. Ayon nga yung sales ID mo. Muli niya ako, Daniel Bisbila Orente. Kasi nga, wala sa yan, tunoy mong harap. May siya, Hermine Hindo. Ay, Diyos ko, amigo. Grabe siya nagyang kong kalmaryo. Nata? Ang SSS mo na, GSIS, lalo pag ma-retire ka na, di-titiit na din problema ang birth certificate mo. So gender mo, so second name mo, so spelling. Ako, ever since, may second name ako, Hermine Hildo. Hindi ko pinagamit ang minsan sa pag-eskwela ko sa mga papeles ko. Kaya reminder po inyo sa mga marunong. Ngayon nakasurat sa birth certificate mo? Daniel Hermine Hildo. Briswela Orense. Oo. Ano nakasurat sa SSS? GSIS mo? Ano nakasurat naman? Nakasurat ko man sa pangang ko, Daniel Orense sa Rating Hermine Hildo. Oo, kasi sa may kasalan ka ito na Daniel Orense nakasurat naman? Bako man sumagurat. Bako ikaw nagpalista naman kang ngaran mo? Hindi man, tapos busy na sa birth certificate. Oo. Oo, di, nagka-problema ako. Hindi, nag-type sin da. Bako, I mean to say, ang bago ko sabihin mo sa mga bago ma-retire na ha, i-check na yung birth certificate nito. Kasi kung sa mga ID mo, sa passport mo, sa bank statement to, dahil mo pinagamit yung tunay na ngaran mo. Di ba siya ninda? So, original birth certificate mo. Bata ko, ang pangaran ko talaga, Henrietta. Ay, naku, di. Grabe iyan. Dahil, no joke, napagal akong marita, Diyos, nagduman ako sa... Dapat riparuhon. Ang maray na advice dyan, Migo, kung ano sa nakasurat sa imong birth certificate, iyong isurat mo sa mga official transaction mo? Iyon na nga, di. Pero kung nakaagad mga panahon, hindi mo pinagamit. Bakit mo pagamitin? Kung nakasurat man, isurat mo. Tapos ang panahon, pag nag-claim ka, tapos yan, magkakaproblema ka. Iyon na nga, di. May mga dasong araw kayo, hindi pinagamit. Ako, hindi ko pinagamit. Kung masabotok na, hindi ko pinagamit. Ang gusto mo kayang pangaral, Reynalda? May Hermie, ano, dapat ba kong dalawang Hermie? Hermie? Okay. itok me. Pero aram mo, tama na pig-advise mo. Ngunyan pa sana, i-check na ang sendang mga record sa mga SSS, pag-ibig, o. Tangani na pag nag-retire ka. Maraming frustration mo kan ma-claim na ako. Sabi kan SSS, ready na nga sila sa claim mo. Pero ngayon, ngayon nag-retali ang mga records mo sa certificate mo. Iyo man. Jesus, ma-refer doon. Less than a year. Oh. Ano yun? Yes. Maraming stress. Totoo yan. Kung sumailang na dapat mag-ilang ka o na makuha mo sa benefits mo, matali man sa yan. Magpa-doktor ka. Oo. Sabi ko, nakabo ako. Kuha ka na. Good morning, brother. Sige, thank you na naman. Kung na sumakab ka kay COVID. Aha. Okay, oy. Happy graduation to Salve Arimado and Virgilin Arimado. Yeah.
Virgilin Arimado, happy graduation. Ay, sorry. Tama. Buda kay Salve Arimado. Yeah. Sabi-tabi ni Ate Lid. Yeah. Oy, Ate Lid. Ang buko nagguro alaba na naman. Mga pagunting-untingan mo naman ako, ah. Maray na agatabi sa magama ko na si Alex Maravillas Algi, permi pong nagdadangog sa DCGB from Virgie Maravillas ng Kamalig. Good morning. Ang actually migo, ang monetization be availed, can be availed by all government employees, but it depends on the availability of funds. Kung makwarta ang sarong ahensya, madali yun i-convert ang sa imong leave credits into money. Tama, migo. Kaya lang yung ano yan, sa DepEd, iba man ang patakaran. Dalan dyan sa circular na yan kan Department of Budget and Management. Atabon kami go. Ano tabi iso follow up ta sa LTFRB sa mamasay? Wara. Walang simbag ang LTFRB Region 5. Mapagalon pa. Inda kung naduman ni Lowens kasawapo. Sabi ko, ipag-report. Pag nagduma, nadayo kikon. I-report. Tanganing maraman ta. Anong nangyari dyan sa LTFRB nga? Sus ko. Magpunsa na kang nagkaigwaki na talaw yan ali. Mapagkalon mag-interview sa LTFRB. Dahil nakitransparency masyado. Ha? Ange Galero, my report. Hali po dyan sa lawas. Good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, nauuso naman talaga ko niyan sa syudad Canligaspi and manlain-lain na klase ng scam. Particular na ang manungod sa pag-order ng pagkaon gamit ang ngaran kan iba asin lalo na kan mga politiko. Inian na konfirmar kan DCGB News matapos na ipahayag ni Legazpi City Councilor Engineer Glenn Casulla na iguanin da ipa na bibistuhan ng mga persona na nagpalo na gamiton ang sa iyang ngaran para makapag-order ng kakanon sa mga online seller food chain as in iba pa. Tinawan doon kay ni na wara nang gansa ni netig order na pagkakan para sa iyang opisina sa Sanggunian Panlungsod Canligaspi kun kaya dapat na mag-ingat man na mga food seller, mga online seller food chain as in iba pang negosyo manungod sa siring na scam. Sigun sa iya da inang gansa nagtutugot na mag-order na wara nin permiso mismo gikan sa iya kun kaya dapat nalikayan ang siring na mga bagay. Sinabi pa kaini na dapat man na mag-aktibar na mga tao kaya maging aktibo na mga tao may kinaraman sa siling naskap tanganin na daing mabiktima sa mga maabot pang panahon. Siling man si Public Safety Office o PSO Chief Roller Isgara nagpatanid man may kinaraman sa siling na bagay. Ako nga ano, mga informasyon. Ako nga ano, Angie. Diyos ko, matang ko niya na po, magkangalaso na talaga. Nata. Ako ano, di man ako nag-interview sa sarong persona, pigtataram ka diba, na nag-interview na ako. Ay, pangyari. Nadangog ko ngayon kay Mr. Maseda, kay Henry M. sa programa niya. In-interview niya si Uni. Di man ako nag-interview. Ibang klaseng scam iyan. Hindi ka magmula. Iba talaga. Iyan ang order. Iyan baga nag-order, di ba? Dahil mo nag-order si Engineer Glenn, kagawad Glenn. Dahil mo nag-order po, marito dahil, napriwintaran. Ako iba man. Ano? Ako na, nag-interview na ako sa sarong persona. Na dahil mo. Nung ka, dahil ko nga, lama nakauro ng sarong persona ang ito, napigmimension niya, na-interview ko na. Dahil mo nadangog. At nadangog na nga na sa programa ko, na-interview ko. Ibang klase. Ibang klase bagang kasikatan ta. Grabing nakakadaw. Mas kasunday na interview. Natangog. Tawin ta. Salbata ng pangyari sa maoraro. Nagiulok na sana ako. Sige, Ange. Ingat, Ange. So, yung tabi, VP. Ingat, ingat. Take care. Iba si boy, Ange Galero. Oh. Alagaan mo ang boy si Ange. Di ba, Jimmy? Bako ngayon, Jim? Jim? Bako ngayon, Jim? Aha. Jimmy. Bako ngayon? Iyo. Pass
simbag ka na sa nakataon pag nagkataon. Pahayun yung uyugun mo na na-interview ko. Dengan ako nag-interview. Ako sunasalutan. Ako nag-interview. Oo. Nangyari sa maaba ka. Pero pag may naghapot sa kuya ng God, maloy ang pagtubod ko pag may hinapot ako ka ito. Pag may hinapot sa kuya, kung totoo nga ito, maloy ang pagtubod ko sa mahapot sa kuya. Buday mo, manta, ang ebidensya, importanteng maray, o nang ebidensya, nandang ukbusubusis mo, iyo man ang God, paano manigalan? Grabe naman kun. Pati busis, tapiga-arog na. Ang piki nga ni ansay an kon nga na pinmanship bagay si Presidente Duterte nga narog sa boses narog malay mo kon kapi ng God iyong manang adi iyong kundi akakanos-kanos na hindi kang boses ko apagkaparog-arogunin da at ang sikatunon ka boss grabe kong dekadidipinsa oh hindi nagiulok na sa lago sa buhay ko pangyari sa Mauraro. Baisa na, igam na nga ang buhay, parang life. Ando na ko, ayaw ka ning kakambal. May duda ako eh. Duda ako. May duda ako talaga. Kaya silensyo ato nagadigdib sa district. Oh, inda. Pag-unite ko. Ano may tugon? Ora una, ora ma. Di mo naman nasabat? Hindi eh. Hindi naman. Kaya mamundo si Jay, pag doon ni Jay na dadanggog na demo niyang gitugon kay Jim, mamundo siya? Kaya kuha na ito, sa itsura mong nailing takakasuhapon, grabing dakulong pa. Dakulong na ano? Kikilig. Dakulong na pingkikilig? Sino yung ata kasuhapon? Kikilig sa kuya? Man sa baba? Amo? Hindi wata pala, nagurang naman talaga pala. Araw ka ito. Medyo lupos lo. Latas on na. Latas on na. Sa lumatan na ka na. Sige. Sa mga dagdag niya itong pareta tabi, Bibi, mga nurse, ang tinamaan ng COVID, digdi sa banuan ng kinabatan, pero bako mga taga-digdi na kadistino sa rong ospital, pang publiko dahil na nababanggit ang tabaka magkatarakot dahil nalugod magpa-check up. Iyo, iyo. Oo. Kaso banggi, pigingawan niya to na i-develop ang istorya dahil sa nagluluwas na digdi sa ginubatan, iguan na naman, nabuhay na naman ang pigaditan na COVID-BBB. Iyo. Quarantine ang duwang ini kabae sin lalaki kapwa man asymptomatic takunado na ini natural yes sarong 40 anyos lalaki sarong 35 anyos babae kapwa mga nurse sa sarong ospital. Kaso dahil na ito yung babanggiton ang ospital sa pagsabing ang mga nagkukonsulta, mga pasyente, baka luway-luway na mag-arali. Ta, siyempre, natakot. Iyo. Pero natural, ang mga frontliners, mga doctors, dahil man yan na mamumuya, na ma-penetrate na naman kisinda kan na nasabing virus. Tama. Kaya dito na babanggit ang tabaka magkatarakot na naman lugod iyo baga. Na magpa-hospital ang mga tao. Sigun kay Ginubatan Mayor Paul Chino Garcia, naka-home quarantine na ang mga ini dahil sa asymptomatic man ang mga ini. Siguro, dakulang bagay dahil ni mga frontliner, makunado na ito. Yes, yes. Mga taga inamnan grande, inamnan pequeño, ang mga ini, na-discovery ang mga ini, artikan contact tracing. Sangon niya nagluluwas, luway-luway na naman, naghahangos ang COVID. Kaya mag-iringat-ingat
kon kay Mayor Polchino Garcia dahil haloy-haloy na baga na dahil ni nababarit ang biktima ana sa virus, alagad nyo yan, nagpupuo naman magpamali siya as in nagdadara naman ini natural kaditan sa kapalibutan sa pagsabi na ang pagbutuang ini iyo ang natural piguro iristoryahan sa satong barangay na igwa pero day na ini kumbaga day man madiskriminar ang pamilya na igwa ni Narugay ni Yan, naputol si Jimmy. Ha? Ali po dyan sa luas. Ha? Sige daw, Jim. Balik daw tabi, Jim. Ingat-ingat kita, ha? Kasuapon baga sa report kan DepEd, kan DOH, although kan ito eh, for good for one week, 2 weeks ito. 1 week report. Pero so, kan tagaro 82 ito eh. Ha? Naglangkaw na naman, Jim. Okay na, Jim. Okay na si Jim. Wala na. Okay na. Sige, Jim. Thank you so much, ha. Sa report, mga tugang, ang mga bareta, susunod na sa Morning Hirit, as in sa DCGB, ang oras hatod sa Indokan, mga minasunod. Hatod sa Indokang, ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa Oral Dao. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika as in sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na, ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gusto mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon, at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12, with academic track STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College: Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Robust Diet Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cynimorium, at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drug stores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare.
Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enot sa Barreta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisan na ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, Puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mo niyan mga tugang na Miyerkules, so yapang headlines kan mga darakulang bareta kanal daw. Hulyo 6, 2022. Mga paratok daw sa Legazpi City Division makakareceive kan 5,000 pesos na allowance po ngunyan aldaw. Sigon sa School City Division. Mga tauhan kan Ziga Hospital pinatanidan ni Gobernador Noel Rosal na magtultol sa trabaho. Inflation rate naglangkaw nin 6%. Kaso, kandengge sa nasyon, mas naglalangkaw. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Marhay na bareta sa mga paratukdo sa Legazpi City Division. Inampahayag ni Dr. Santi Aranya, tagapagtaram kan sinabi ng opisina sa pagkasabi na sa ngunyan na aldaw ipapaluwas hindi ang dating chok allowance na nagkakantidad din 5,000 pesos para sa mga paratugdo. Sayang pinaliwanag na dapat ang siring na allowance itaw bagong pagbukas kan klase, alagad, sindi inutang nagpaluwas kay ni bago magbakasyon. Sa ibong nalado, sinabi ni Aranya na sinda naghalat pa nin orden hali sa Department of Budget and Management manungod sa monetization kan mga leave credits kan mga non-teaching personnel. Sinabi niya na sinda nag-apply naman sa DBM manungod sa siring na beneficios alagad dahil pa man in decision manungod sa siring na bagay. Budget para sa pag-improve kan mga district hospital sa Albay. Uhuguton sa quarrying al armario sa Ripo. Uhuguton sa quarrying ang budget para ma-improve ang serbisyo kan mga district hospital. Sinabi ni Gobernador Noel Rosal na kaipuanin 500 million na budget para ma-improve ang serbisyo kan mga district hospitals na haluyon ang agrangay kan mga pasyente na yaon sa mga hararayong lugar. Kakulangin in bulong, kakulangin in fasilidades, kulang in nurses as in doktor. Kaya napipilitan ang pasyente o ang pamilya kan pasyente na idiretso sa BRDTH o kung bago man sa mga pribadong hospitals. Karo yan sa mga concern na prioridad ni Rosal, sigun sa iya, kaya pihingo ang regulate ang quarrying operations sa Albay dahil saro ini sa magiging source ng budget para sa pag-develop kan mga district hospitals base sa mga kukuhaman digding buwis na pikakarkulong kinakaipuan ng mga pong mas o menos 500 million para makatambang na ma-improve ang mga district hospitals digdis sa Albay. Al Armario, DCGB. Mga tugang alas 6 oras sa Pilipinas, magpakarhay kamo
kinang malanit na patanid ni Gobernador Noel Rosal kanalbay sa mga kasuala sin job order na empleyado kasunod kan sa iyang biglaan na pagbisita sa Ziga Memorial Health District Hospital sa Tabaco. Sayang sinabi nan mga ini pwedeng mag-reapply graray sa trabaho alagad sa laog sananin sa rumbulan asin pwedeng mapalaoig pa ang trabaho depende sa magiging resulta kan evaluation sa enda. Sinabi ni Rosal na daiman siyang personal na motibo sa mga empleyados alagad kay puan obserbaran kainian sa endang trabaho. Ini kasunod kan mga reklamo kan mga pasyente sa maluyang serbisyo kan mga empleyados kan hospital. Sa ibong nalado sinabi ni Rosal na mga regular employees pwede niyang ibalyo sa ibang pwesto o lugar kung sa nahiling na daimin natultol sa sendang serbisyo sa mga namamanuan. Probinsya ni Albay nagapag-restro po nin apat na bagong kaso nin COVID-19. Detalye kang report kay Ange Galero. Maliit-diit na namang nagbubutwa sa probinsya kan Albay ang kaso ng COVID-19. Ini matapos na ipalawas kan Albay, Provincial Health Office na kasuod na Hulyo 5, 2022. Iguanin apat na bagong kaso kanasabing helang ang probinsya. Susog sa datos gikan sa Albay PHO na ipinalawas ni Gobernador Noel Rosal sa apat na ini tuluan gikan sa siyudad kan Legazpi mandang ansaro gikan man sa Banuaan kan Daraga. Ang mga nagpositibo sa siyudad kan Legazpi gikan sa Barangay Rawis, Iams Barrio 2 at Sinsagmin, mientras na ang sa Daraga gikan man sa Barangay Sagpuna. Sigun sa opisina ang gabos na ini naka-kwarantina na nasungunyan asin pigmo-monitor kan mga personahes kan okay kan mga awtoridad pansalud nangani na mabantayan ang sa indang helang mientras na pigbe-verifikar kung sa ay nakuha ang helang na COVID-19 o kaya ang sa indang history of exposure. Sangunyan na Albay PHO nagpapagiramdong sa publiko lalo na sa mga albayano na mantiniron ang pagsunod sa health protocols lalo pa kunyan na nagbabalik ang paglawas kan mga kaso din COVID-19 digdi sa tuyang kapalibutan. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCG. Land Transportation Franchising and Regulatory Board pirming warang opisyal sa laog. Luwens Barcena sa report. Wara lamang nin masasarigan o maranihan man lamang ang mga driver asin commuter para maipasabot asin maexplikar ang mga manlaylain indang concern pag-abot sa mga manlaylain mana isyo may kinaaraman sa operasyon kan pampublikong transportasyon. Ini makalihis na piranang aldaw na balik-balik ang DCGB News sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB Region 5 para nakuta na may pasabot sa publiko ni Regional Director Retired Police Brigadier General Antonio Garciola asin Attorney Paul Vincent Austria kan Transport Development Office ang mga may kinaaraman sa siring na bagay alagad pirmi iniwara sa opisina. Sigun sa security guard, si Garciola lunis-lunis man sa nadaw kadaklan na panahon niya on sa opisina asin ang rason kung nakatablang ko pirmi ang opisina pirming malinig ang opisina ni Garciola nagfi-feel daw ini sa mga manlaylaay na partikan rehiyon asin si Attorney Austria pirming pagmaduman ang DCGP News antaramon kung dai naghali sa ipanag-abot sa opisina ang publiko nagihidaw kan mga boses kan mga siring na individual tas saro sa mga mayor na concern nagsasadiri ang ibang mga ruta nin pampasahirong jeep kan singil nin pamasahe napalabaw sa pigpaluwas nindang fair metrics. Alaga dahil tamapagal makaulay ang mga personang ini, nakakabuelo ang ibang mga driver, asin mga manlaylay na mga operator sa mga manlaylay na rota digti sa Kabikolan, na maging kampante sa pagparasingin din overcharge sa pasahero, kada imanin masusumbungan sa opisina, na ikukumpara lugod kan ibang mga obserbador ang mga nakalihis na regional director kan LTFRB sa lugar, na minapa-interview sa media, lalo na sa DCGB para may pasabot ang siring na bagay asin tanganin ang may paabot ang concern. Alagad sa presenting liderato sa lugar, mapagalon makaulay, may kinaaraman sa siring na bagay, kaya ang sistema, dahil napapaabot ang concern na nangyayari nin real sa realidad sa publiko, kung kaya ang nangyayari, nakatabuelo ang ibang mga driver na magpalabaw ning singin. Dagdag na bareta, ako po si LBB. Mga gilid kan bypass road sa Kamalig Albay, dakulon ang basura. Jimmy, nasalita sa detalye.
gayonon ko ta na an bypass road digdi sa banuan kan kamalig mala igdi minaporosisyon an mga dayo naglalaog digdi sa Albay na iguanin mga lunadan minaporondo digdi sa bypass road lalo na kon visible maray an lawas kan bulkan dahilan ta digdi nagpuporo perikcior alagad ang riparo digdi sana kan DCGB News dainin mga trash bin o bugtakanin mga basura sa mga gilid kan tinampo ini ang rason kung ihilingon ang mga gilid kan tinampo ibong-ibong mga kabasaan ang problema kung dudok ngawan ang mga gilid kani haros pig uhurulugan ni mga basura dahil manigaran iguanin na mga tsindahan naman sa mga gilid kana bypass road iguanin mga nag-aaragi ang iba nagkakaraon digdi ang problema dahil manin mabubugtakan o matatapukan dahil lang tagadahil man nga ninin mga basurahan sa gilid kana bypass road asin dahil nin na nagkukulita minimong mga basurahan dahil nin presensya digdi kung kaya ang nagsiserbing taga-salod kan mga basura gikan sa mga tao iyo ang iraram kan gater kan tinampo kung sa oras na magtiguran pag inaranod ang mga ini sirto sigurado ang dalagan kini pasiring sa mga kabasan dahil ang tayo ang hababang lugar sa lugar na ini kung dahil na dahil mo dungawan ang mga gilid kan tinampo dahil mo mahiling ang mga basura alagad ko na sa sidewalk, malakaw-lakaw ka, dudungawan mo ang mga gilid, basurang epekta tarambak digdi, ang mahihiling sa daiman nga ni na mga mapupuktakan proper waste management na dahil na aplikar sa lugar na ini. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Iba pa niya itong mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Sinabi po ni Mayor Awin Baldo Candaraga na babalusan niya nin marhay na servisyo ang suporta asin tiyansang itinaugirare sa iya kan mga daragenyos. Joshua Bino sa report. Pagkamuot sa serbisyo publiko asin ang kagustuhan na makapagserbiya. Iyan ang sinabi ni Mayor Awin Baldo na naging sarigan niya para pagkatiwalaan kan mga Daragenyos asin mailhir sa pwesto sa likod kan pinag-aragihan kining agyat asin kadepisilan kan nakaaging mga taon na. Sigun ki Baldo, sa likod kan mga pinag-aragihan niya nagdesisyon ang banwaan kan daraga kung sa insya ang pinili kan mga ini na maging leader kan banwaan na idinagdag ni Baldo na ang suporta asin tsansa na itinaw sa iya kan mga Daragenyos iyo ang babalusan niya nin marhay na pagserbisyo. Katakod kay ni, taro sa ipinagpromisi ni Baldo na sa iyang tatawan atensyon, iyo ang haloy ng problema may kinaaraman sa tubig. Kung sa in sinabi kay ni, na nagkaigwa na siya nin inisyal na pakikipaghuron sa water provider kan banwaan o ining water district as in prime water as in naghalat naman si Baldo kan ipipresentar na short term as in long term solution kan mga ini, tangan iresolbaran ang pangangaipo kan mga residentes pag-abot sa tubig. Niyantras tanto, daiman ikinanigar ni Baldo na ang traffic saro sa haloy ng problema kan daraga kung kaya sigun sa iya dahil ini masusolusyonan sa laog ng nagkapirang mga aldawa kung kaya sigun kay Baldo kaipuhan ining pag-adalan nin marhay asin solusyonan na dainin ibang madadanyaran sa ibang dadado kasood ma formal naman na inilansar ni Baldo kaiba ang mga miyembros kan sanggunian ang bayan ang arangkada Banwam Mobile Lab and Diagnostic Clinic na iyo ang magtataon nin libreng serbisyo siling sa medical check-ups mga laboratory works diagnostic test asin iba pang mga serbisyo medikal para sa lambang residente kan banwaan daraga. Dagdag na bareta, alis sa luwas, Joshua Bino, PCGV. Oras mga tugang sa Pilipinas, 19 minutos makalipas ang alas 6 ng aga. Iba pang mga bareta makalipas po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Everyday sa bahay daming activities kaya breakfast pa lang give them champion energy Milo breakfast every day Milo breakfast every day champs
Start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. My winning combination of milk, champion energy nutrients, at Choco Malti Sarap. Milo breakfast every day, Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day, Milo every day. Mag Milo breakfast every day with a balanced diet. Tabang para nutritious and breakfast. And health tip na ini, hatod sa Indo, kan ATC VitaSync and Vitamin C, arog kan sodium ascorbate, as in zinc, importante sa satuyang nutrisyon, immune defenses, as in pagmantiner kan sa tong salud. Ang pagkakaigwang makusog na immune system ay kinakaipuhan sa panahon ngunyan para kita maprotektahan laban sa mga virus na nagkakausa kikahilangan. Mag ATC VitaSync na sa oral daw. ATC VitaSync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC VitaSync. If symptoms persist, consult your doctor. Pagkatapos sa duty, after all day's office, sulitin ang araw with Beer na Beer. Tunay sa lasa sa presyong tapat. Tatak Asia Brewery. Para after duty or after OT, sulit ang pagod. May solid sa sarap beer promo. 82 pesos SRP per litro sa sari-sari stores in select areas. Promo runs from February 1 to December 31, 2022 per DOH FDA CFRR permit number 2096 series of 2021. Drink responsibly. Super lineman Jordan Ayawan. Alagang Unilab. Mahirap ang madilim. Nung nabalik po namin ang kuryente sa Leyte pagkatapos ng malakas na bagyo. Sobrang saya ko. Mahirap ang ganitong trabaho. Dapat alaga ka sa katawan mo. Kaya lagi akong may bawang Enerbon, Bioflow sa trangkaso. At pag may ubo, Solmux. Para sa akin, ang alagang Unilab ay alagang nagbibigay ng liwanag at saya sa mga tao. Alagang Unilab yan. Multivitamins is a generic name of Enerbon. Phenylephrine HCL. Clorphenamine maleate. Paracetamol is a generic name of Bifu. Carbocysteine is a generic name of Solmux. If symptoms persist, consult your doctor. Maggi Magic Setup, sulit na triple pack. Maggi Magic Setup, sulit na triple pack. Dagdag savings up to 2 pesos sa sulit triple pack. Maggi Magic Setup, triple pack. Dagdag up to 2 pesos savings, dagdag setup at aroma pa. Para sa all-in wonderful na lutuin araw-araw. Sa dagdag savings, araw-araw sa sulit triple pack. Maggi Magic Sarap Triple Pack. Bili na! Savings up to 2 pesos versus buying 3 Maggi Magic Sarap 8-gram packs. Dagdag sarap at aroma versus previous formulation. Sa pag-aasikaso ni Niba, dai paglingawan ang sadiri. Para sure, mag Wilkins Pure. Quality water with global standards because you're always worth a Wilkins. Process following the Coca-Cola Company global standards. Basi sa maghapon, alagaan ang sarili with Wilkins Pure. Lemex na! Kawawang batay no! Buwan ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Higil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Bitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cynimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores, Watson's, South Star Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven and other leading drug stores, supermarkets and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drug Stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL is D. Devoted to serve you. W.
willing and ready to help you achieve your success. C. Committed to make you realize your dreams. L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and online platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now, on its 61st year, DWCL offers Paasco level to re-accredited programs and is committed to provide quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022-2023 for basic education is now going on. And for both undergraduate and graduate programs will be on July 11 to August 12, 2022. Classes start on August 15, 2022. The application for admission is now going on. Enroll now! No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Kumusta? Duwang taon na pala na di. Pero aram mo, bilib ako sa mga ginibuta. Panagos na nagsulot din face mask asin nag-ingat. Inataman ng salud pati ang namumutan. Nagpabakuna asin booster maski kabado para protektado. Nagkasararo kaya harayo ang naabot. Nakabalik sa mga gusto niya itong gibuhon. Kinaya dahil sa pag-ataman sa lambang saro. Kaya ano man ahagyat, mas kakayanon pa. Padagos ang pag-ingat, padagos ang pag-angat. Magpabakuna o magpabooster na. Sarong pagirumdum kan DOH Bicol. GB, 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 News Express, News Express, GB, News Express. Padagos mga tugang sa mga bareta, ngunyan aldaw sa lado nasyonal, gibuhon ng way of life and minimum health protocols. Inang tinawanin doon ni vaccine expert Dr. Nina Gloriani, kasunod kan padagos na pag itaas kan kausin ng COVID sa nasyon. Sigun sa eksperto, importante na mapasabot sa mga tao ang importansya kang health protocols consign. Nariparo kaining nakakampanti na ang publiko, nagarong pre-pandemic na ang sitwasyon sa Pilipinas. Sinabi ni Gloriani na maging conscious ang dapat o sa dapat nagibuhon ngunyan na daipaman gararay na wawara ang COVID-19. Sinabi pa kaini na marahiman na makapag-booster as in magpabakuna na ang mga individual na daipa nakaka-receive nin bakuna. Hinagad po kan sarong health expert o health reform advocate kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na magbilog nin Council of Advisors na magkakatabang sa administrasyon para labanan ang krisis sa COVID-19. Sigon kay Dr. Anthony Liachon, dating advisor kang National Task Force Against COVID-19, ini para tulos na makapagtaon ng opinion sa presidente ang nasabing individual. Pinangaranan niya ang mga doktor na Sinda Rotjen Sulante, Edsel Salvania o Salvania, as in Philippine College of Physicians, seringman ang Philippine Medical Association, bilang potensyal na miyembro kan propestong COVID Advisory Council. Inot ng inapod kan Malacanang ang Interagency Task Force for the Management of Infectious Disease para simbagan ang COVID-19 pandemic matapos ang initial outbreak kaini sa Wuhan. Atab na pinaunan ang kainot-inoting cabinet meeting kan Marcos administration na ginibo sa Aguinaldo State Dining Room kan Malacanang. Binuksan ang pagtiripon sa pagikansarong pangadji na pinanginutan ni Vice President Sara Duterte Tarpio sa pagpuon kan cabinet meeting. Tulos sa inaram ni Presidente Marcos ang sitwasyon kang presenting ekonomiya kang nasyon. Konsay hinagad nin update ang National Economic Authority o NEDA asin ang Department of Finance. Paliwanag kan Presidente na kaipuan iprioridad ang pagtaonin solusyon sa problema kan ekonomiya kasunod man kan kinakaatubang na krisis kang nasyon. Magkakaigwanin duwang beses na pagtripon kada simana ang mga miyembros kan gabinete ni Presidente Ferdinand Marcos sa press conference sa Malacanang. Sinabi niyang dahil natapos ang sendang cabinet meeting kasuhapon dahil dahil pang dapat na paghurunan. Dahil ang digdi, plano niyang magkaigwanin duwang cabinet meeting kada simana dahil importante na masabutan
kan bilog na gabinete ang sendang mga kaipuhan nagibuhon sa masunod na taon. Sinabi pa kang presidente na napaghurunan sa cabinet meeting ang pagpapakusog kan agricultural sector, particular na ang pagkakaigwan insufficienting supply nin pagkaon. Sinabi niyang iini ang pinakaimportante. Sinabi ni Marcos na igwang sufficienting supply nin pagkaon sa mga masunod na bulan, pero mahal ang presyo kan kaipuhan na may magibudig diyan Department of Agriculture. Sayang na sayang pinapamayuhan. Natukarman, sigon sa presidente ang pagpuon kan face-to-face classes sa September, base man sa anunsyo ni Vice President as in Department of Education Secretary Sara Duterte. Napagrurunan man ang problema sa inflation rate na sigon sa Presidente bako sa nang problema kan Pilipinas kundi magin kan bilog na mundo. Siniguro niya nagigibusin na nin paagi para mapababa ang inflation rate mantang siniguro man ni Marcos na magapadagos ang serbisyo kan gobyerno sa transport sector magin sa commuter particular na ang pagkakaigwan in libreng sakay sa nagkaperang mga public transportation. GB GB News Express. Babaloon kag administrasyong Marcos na magpanagos ang fuel subsidy para sa transport sector. Para sa libreng asin libreng sakay program. Sa kainot-inoteng press briefing, sinabi ni Presidente Marcos na plano nindang isabay ang mga tricycle drivers sa subsidy na dahil pakaibahan sa presenteng ayuda. Dagdag pa ni Marcos na napag-uronan nindakan sa iyang gabinete ang nangyaring pagtiripon kung paano maimanihar ang fundo para sa additional fuel subsidies. Katakod kay ni, ipagpadagos man kan administrasyon ang libreng sakay para sa mga estudyante. Dapat nasabuton kan mga commuter asin pasaheros ang sitwasyon kan transport sector sa nasyon. Inang sinabi ni Father Jerome Siciliano, Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP Permanent Committee on Public Affairs kasunod kan pagtugot kan gobyerno na magitaas din 2 pesos sa minimum fare gikan sa 9 pesos. Lauman naman sigon sa iya na dakol ang maapektaran sa pagitaas kan presyo kan petrolyo. Kasa kay bahana ang mga commuters darakan ipapautob na pagtaas kan minimum na presyo nin pamasahe sa mga pampublikong lunadan. Pinagrekomendar man kaini sa mga simbahan na tabangan ang mga empleyado na bawasan ang pasakit na darakan pagitaas kan presyo nin pamasahe sa pagikan pagtataon in transport allowance. Hinagad ni Father Siciliano sa gobyerno na sa giraray na mag-distribute in fuel subsidy as in suspenderon ang excise tax sa petrolyo dahil sa padagos na oil price hike. Plano pong ripasuhon kan Department of Labor and Employment ang direktiba kaini, particular na sa mga job contracting arrangement kan mga pribadong kumpanya. Sinabi ni Dole Secretary Bienvenido Laguesma na gusto nindang masiguro na dai maabuso ang mga nasabing contractual policy. Sinabi niyang bako gabos na klase ng job contracting o availment kan contracting arrangement, ipagbabawal. Dagdag pa kaini na kurekonosido kan Labor Code of the Philippines ang contracting out arrangement. Mantang sinabi ni Laguesma na handa sindang makipagtabangan sa pag-ibonin lay. Nagpuuna ang construction kan DPWH kan kainot-inoting Integrated Terminal and Science Center building sa Pilipinas. Target kan DPWH na mabilog ang Taguig City Science Terminal and Exhibit Center na makukuha sa compound kan Department of Science and Technology sa Bikutan sa kabangaan kan 2023. Base sa original na plano, sinabi kan DPWH ng proyektong konstruksyon Integrated Terminal para masimbagan ang magabat na bulos kan trafiko sa mga lugar. Pero makalihis ang 5 taon kan pagtripon, idinagdag sa plano ang pagkakaigwan ng Exhibit Center mantang magkakaigwaman ng 5 eskalon ang nasabing building kung sain ang 3 eskalon magiserbing public transportation hub mantang ang 2 magiging opisina kan Science Technology Exhibit Center. GB News Express. News Express. GB News Express.
alas 6:33 tamang oras sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kadalaban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng hela. Plemix Forte. Plemix Forte available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, then consult your doctor. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Adi mag-mac spaghetti at mac-cafe premium roast coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo as in Coke McFloat ka na sana. Hanapon nang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Bimeg Integra Worm X. Ang bago at pinahusay na pamurga. Pinalakas at pinatindi ang bisa versus sa dating formulation. May niclosamide at piperazine. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang tapeworm at roundworms within 1 to 3 hours. Bimeg Integra Worm X. Scientifically formulated and tested. Di na kailangan ng fasting. Kaya less ang stress. Sulit pa sa halaga. Bimeg Integra Worm X. Gamit ng Team Bimeg Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X. Must be prescribed by a veterinarian. This portion is brought to you by Bimeg Integra Worm X. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey B. Tito sa Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa Natural Medicine. Mapapanoodin ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey B. Tito. GB News Express. News Express. GB News Express. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta sa GB News Express. Kinumpirmar po kan Egyptian Ministry of Environment ang pagkakagadaan kanduwang babae matapos atakihonin pating sa Red Sea. Base sa report, nangyari ang shark attack sa magkasiparar na lugar kung sa ensarong nasa 40 anyos na babae ang biktima, mantang ensaro man 68 anyos na Austrian national. Katakod kayo ipinag-orden kang gobernador kang Red Sea pinag-order kayo na si Major Ogo General Arm Hanafi na suspenderon ang gabos na aktibidad sa lugar na pinangyarihan kan insidente. Sarong committee man ang binilog para aramon ang rason sa likod kanangyaring shark attack sa sinabi ng lugar. Padagos mga tugang ang satuyang laban kontra sa COVID-19.
Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Detalye po kayan kay News Manager Mar de la Cruz. Pading Mar, good morning. Go ahead. Good morning, BB. Ang pamilyang bakunado kontra sa COVID-19, iyo ang pamilyang ligtas sa sinmogma. Ini ang pahayag ng World Health Organization Philippines. Ikumpa sa ahensya, nagkakatabang ang COVID-19 boosters para mantinidong ligtas ang bilog ng pamilya sa mga bagong variants. Sinabi ng WHO Philippines na magpabakuna kung igwa ka ng schedule sa pagsasabing ang bakuna talagang epektibo. Parang pakiramdam kang TCGB, DOS, at singan WHO Philippines para sa ligtas na pamilya at sin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang, report sa kamugtakan kampanahon, kay ba po si Ariel Zamudio. Para po sa update sa magiging kamugtakan sa satuyang panahon ngunyo na aldaw, nalusaw o nag-dissipate naman ang low pressure area na sa tuminong monitor. As in, sa ngunyan, nakaka-apekto man ang intertropical convergence zone sa Southern Luzon, Visayas, as in Mindanao. Na magkapon ang kapikula nila lauman pa man na magkakaibuan ng malumlum na kalangitan na may mga kalat-kalat ng mga pangkuran, as in pagkikilat pagtaguldol. Maluya sundo sa moderatong duros na halos sa timong sundupan at mairal, may banayan sundo sa moderatong pag-alon at kadagatan. Ang nilalauman ang kuwat kang temperatura, 24 hanggang 31 ang taas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 24 nin aga, pasunupan dyan alas 6-16 nin hapon. Alipagdi sa DOST, pag-asa, Ariel Zamudio. Business News. Business News. Mga tugang, nagkaskas po ang inflation o pagmahal kan barakalon as in serbisyo kang Hunyo sigon sa Philippine Statistics Authority. Sigon sa PSA, puminakol sa 6.1% ang inflation rate sa nasyon kang Hunyo na pinakalangkaw sa laog ng tulong taon. Naglangkaw man ang food inflation sa 6% dahil sa pagmahal kan presyo ng karne as in manok. Suminikad man ang transport inflation in 17.1% dahil sa halangkaw na presyo ng gasolina as in pamasahe. Sigon sa PSA, naglupos lalo ang kantidad kan piso kaya mas diit ang nababakal kan publiko. Business News. Business News. Iyan mga tugang detalyes kan mga drakula niya tong bareta ngunyan pungalaw. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz. Sering man mga tugang, kay ba si News Director Edwin Peralta, nagsurat kan bareta sa lado lokal. Report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB, GB, News Express, News Express, GB, News Express. Ang kape, dapat hindi ka lang ginigising sa umaga. Dapat ang kape mo may mabuting idinudulot din sa katawan. Mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix. Kumpleto sa benepisyo dahil sinangkapan ng agaricus mushroom na pampalakas ng immune system. Korean ginseng na nakatutulong sa ating katawan para maging masigla at puno ng enerhiya. Ganoderma na nakatutulong sa pagbalanse ng kolesterol at sirkulasyon ng dugo. At espirulina na mayaman sa protina. At tinaguri ang power booster na nakatutulong magpasigla ng katawan. Gym 7-in-1 Coffee Mix. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit at sabayan ang tamang diet at exercise. Kaya mag-Gym 7-in-1 Coffee Mix ka na. Mula noon, ngayon, at magpakailanman. Gyms pa rin ang number one. Ang sarap mo talaga, Gyms. Piliin ang Tatak Gyms. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Available in all leading supermarket, groceries, and drugstores nationwide. Grabe mo na namok, Digdi. Ah, kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na pigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Day kita matutugdunan ng namok, pagwaraan ang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na.
Sarong Pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync, sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drug stores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync, ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Coco Martin ho, bawat lakas, may match na kobra. Ngayon, dinagdagan pa ng lakas ng Immuni Plus. Todo ako sa klase, pati sa gaming. Ang iniinom ko? Cobra Citrus, natulong sa focus at pagka-alerto with proper diet and exercise. Nag-online selling ako para sa pamilya. Ang inumin ko? Refreshing na Cobra Berry. Sa biyahe, dapat masipag. Fuel ko? Cobra, number one energy drink. Lakas ng number one. Cobra Original and Citrus de Bote, 14 pesos SRP lang. Cobra, the number one energy drink. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website, www.apec.net.ph. Just click services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Nagdadalo pa mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, mga tugang 15 bago mag-abot ang alas 6 nin agas o alas 7 nin morning. Storyang may init, pamahawaan sa morning hirit. Storyang may init, pamahawaan sa morning hirit. Kaso hapon, nakahuro ni Lowen Sudeped, Albay Division, may kinaaraman po sa pighapot kan mga non-teaching personnel. Kung natatasinda na didipisilan na mag-monetize mga tugang kansendang live credits, ano? Ang nakakapadipisil palan para ma-avail ang siring na bagay, iyo po mga tugang ang Department of Budget and Management Circular na ilinuwas kanuminaging Pebrero 2022 na nagsasabi na para ma-monetize mo ang sa imong live credits, dapat po iguanin medical certificate. Ano itong medical certificate na ito? Ang medical certificate, mga tugang, iyo po ang nagsasabi nang sarong persona, nagkahilang muna. Sa madaling sabi, mga tugang, bago mamamonetized ang sinabi ng mga live credits ng sarong ng teaching personnel sa DepEd, dapat po maghilang ka muna. Tinapot ko si Dr. Santi Aranya, PIO kang Albay Legazpi Division, kasuhapon. Doon nga ako pwedeng makuha so monetization kung bago ka maghilang. Di ba? O kung doon nga ako pwedeng makuha ini bago ka magpabulong o bago ka magpa-hospital. Ang sabi ni Dr. Santi, dapat palan ma-hospital ka na muna. Tanganong magkaigwa kay medical certification na ikaw po nagkahilang para po makaklaim ka kan sa imong leave credits o ma-monetize mo so leave mo na dai mo na gasto o na konsumo. Salpata na di. Before February 2022 palan, bako man arugan ang patakaran mga tugang kan DBM.
Pero ngunyan da na may pandemic, ngunyan na Pebrero 2022, nagluwas kibagong circular na dapat nakakonsentrate mga tugang ang monetization sa health concern nin sarong individual o tinang teaching personnel kan Department of Education. Storyang may... Nga ngapot, kung dahil ka maghilang... Morning hirit. Storyang... Kung gusto mo ngayon magpa-executive check-up... Sa morning hirit. Aday ka po makaka-monetize kan live credits mo. Kung dahil ka po mga tugang maghilang. Di ba? Kalbata na. Kung sabi yung kang, konsumoon muna sana sa live credits mo. No, pag paano nagkataon kung sa pag-consume kang live credits mo, naghilang ka, na-hospital ka. Aramontada po ko ng paliwanag gani mga tugang kan Department of Education kay ba po si Lawrence Barcena. Mga tugang, hali po dyan sa luwas. O kung anong reaction kay kang DBM base po sa sendang circular na ilinuwas kanuminaging aldaw. Lawrence, good morning. Go ahead. Good morning, Tabia. VP, inako kan Department of Budget and Management Region 5 na talagang tinuyo kansa indang sentral na opisina na sumanganan teaching personnel sana na naghelang ang kahipuhanan o kaya nakahipuhanan in medical emergency at nakakakuha ng monetization kansa indang mga live credits dahil tanagtitipid ngunyan ang gobyerno sa budget dahil sa krisis na darakan pandemya. Salbatana. Mm-hmm. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News di DBM Region 5 Regional Director Maria Angelica Sells na paradamog mamampalan ini BP. Iyo. Oo. Si Madam. Amiga mo daw ini. Si Madam. Nidbid ko ini si Madam. Roger to that. Na iningon niya na ang bago talagang pigpapaluwas na implementasyon kang sentral na opisina maski nga ni daw sa gabos na empleyados ni gobyerno. Mm-hmm. Initabi BP ang kompletong pahayag sa pakikipag-ulay kan DCGB News exclusive kay Sells. Mm-hmm. Sandali. Tawara sa audio ni ma'am. Madali lang ah. Madali lang. Tapig, pipindot pa ni Ronald sa mga dapat pindoton para madagog ta. So, ini pala talaga Lawrence. Ang saro sa objeto, according to Director Sells, makatipid ang gobyerno? Makatipid ang gobyerno, bakit na iyan tabi BP, i-prioritize. So talagang mas nangangaipo. Iyo, ma-priority. Ang pangangaipo, tungkol sa salud, tama? Roger to that. Oo. Kaya nagpaluwas din si Ring na bagay, so DBN Region 5. Oo, so ito palang, bakulang palang sa DepEd, ano? Bago lang sa non-teaching personal kan DepEd, kundi sa iba pang government agencies, sa iba pang government agencies na pwede mag-monetize kan mga live credits. Roger to that. Ayun, okay. Kanino kaya talaga daw, pinag-aako man ka na opisyal na maski kang inot kung ano man ang makulog mo na medyo mild man sana, pwede ka kayan maka-avail. Uh-huh. O baring unyan na pandemya, kay puhanan daw na mas maging wais sa pagigiribo o kaya paggagamit ni na kwarta kang gobyerno kaya inimplementar ang siring na bagay ta kung halimbawa man dakul ang mga ipuhan lalo na pati na kan mga nakalihis na aldaw dakul ang bitamaan kan COVID-19 na iyo ang saro sa mga nagpa taon ni negatibong epekto sa kapalibutan lalo na sa mga empleyados. Dapat daw ang gobyerno maging responsive sa mas nangangaipo. Iyo. Kaya nagkakonsentrate mo na lang sa health concern kan mga empleyados. Sa health concern, tabi, BP. Mm-hmm. Okay. Yan, kung halimbawa man daw may nagpaparaurotik na nagigiribuki maotik ngayon na mapagibuki mga medical certificate, yan daw talagang malalanitan kung halimbawa ma-find out, takaotikan man siya. So, iyo. Yan ang bako maray na attitude. Roger. Diba? Nag-invento ka lang kahilang mo, certification. Di, pasabay, bako lang so personal na nagatrabaho sa gobyerno, kundi magin so nag-certify na doktor. Roger. Diba? Mag-ilang certificaran mo. Oo. Dagdag okay. Pa ni Madam Sales Tabi, BP, magiging mabusisi man daw sinda. Magiging mabusisi ang DBM, may kinaraman sa siring na bagay, kung talagang totoo na naghilang ini. Iyo, tamadali, masa na ma-verify an. Oo. Ngayon sa ospital, di ba? Ma-double check sa ospital. O kung ano. Mm-hmm. Mm-hmm.
Oo, Roger to the Tabi Bipita, i-audio ta na sana. So, sa tuyang pakikipag-ulay kay Madam Sel. Regarding po sa monetization of lead tenants. So, tama man po na nagbigdi po to Sir Luen. So, gusto ko pong i-represent to mga dear teachers, pati po sa tapos na empleyado at gobyerno. Ini po ang guideline. Tungkol po dito sa monetization of lead tenants. Unyan pong taon, fiscal year 2022, may guidelines na bago. Unyan na taon, ang guidelines nagsasabi na kung mahagad ng pondo ang tarong ahensya para ibayad ng monetization o lead credits ng mga empleyado niya, maging teacher man siya o bako, may guidelines ang DDM. Merong ibang mga documents, among others, ang sama na pigihagat sa DDM ay medical certification na kung saan itong gagamitan ng pondo ng monetization kay itong nagahagat ay gagamitan for medical emergencies. Okay, ibig sabihin, bakuso ng hilang na bakuman emergency in nature, baka po iyan, ano yun, pang diagnostic, baka po iyan pang bakalang po ng losartan. Ang ibig sabihin, yung medical emergencies, parang life-threatening, okay? Yan po ang hinihingi ng DPM, a certification that the funds that we use for medical emergencies. Okay. Of course, aram po ng ahensya na may mga dokumentos for kaipungan. Pero sarok na po ito. Kung mahagat sa DPN ng pondo. Pero kung su ahensya gaimahagat ng pondo sa DPM chargeable against the pension and gratuity fund, gaiman po nagahagat ang DPN kay itong certification na kung nagamit ng medical emergencies. Okay. Halimbawa, si Deputy po, may pondo available. At pag sinabi pong available, libre. Walang income reserve. Pwede itong gamiton sa ibang purpose. Kasi ang bawat budget, may purpose yan. Kung gain ang pagagamitan itong pondo, magiging available po ito sa other purposes. Of course, subject to guidelines din po ang utilization. Halimbawa po may available pa pong pondo si DepEd para na libre, pwede niya pong bayaran sa monetization, leave of lead credits, itong maestra. Gagamitan niya po, surinilis ng pondo ang DPM dati, comprehensively na pinaapon. Gain na po mahagat ang DDM kay itong medical certification na of medical emergency ang gagamitan. Okay. So, ikibukong ni DepEd, yung ipaprocess niya po itong request sa teacher, depende na po sa guidelines nila. Sigurado Luis na may mga teachers na matapsa dyan. So, dapat may prioritization siguro ang DepEd. May guideline man siyang dapat i-adapt. Okay, o ini ang priority mo, ini mo ng mga may sick na ganito ang pangangaipo. Sila po ang bahala. So gusto ko pong ipaliwanag na ang tigahagat na certification na ang pondo gagamitin for medical emergencies. Si DDM nagahagat ka iyan kung mahagat sa DDM ning funds from the pension and gratuity fund. Kung day man po ang DDM makuha ka iyan. Kung may pondo si DepEd, then pwede niyang gamiton yung pondo itong available pang bayad ng monetization. Pero caution ko rin po sa ating DepEd people, sa FDO, sa RO, even sa Central Office nila, na basta-basta magamit yung mga balanse at pondo. Kasi bago ninda po magamit ang balanse ang pondong ito, dapat sisiguraduhon na sa original na purpose ay na-achieve. Okay, kapag na-achieve na sa original purpose ng pondo at may available pa,
Okay, libre po ito para gamiton sa ibang purpose. Pwedeng gamiton sa monetization. So sana po, klarado sa ating mga teachers na nangangailan po lang po ng certification na ang pondo gagamiton ay pang medical emergency kapag mahagat ng pondo sa DBM under the Pension and Gratuity Fund. Ayun. Yan, Tabi, VP. Kung mahagad pala mas nagipundo sa DBM, ito ang requirement. Roger to that. Pero kung halimbawa ngayon ang government agency may save, may kwartang available. Di ba? Ano nga kan deped, may kwartang available, baka may savings in the halid naman sa ito, gratuity. Di ba? Pwede pala na magamit ito. Pwede magamit. Sinda na sanan mag-uron-uron kung ano ito. Pero kung mahagad kipundo sa DBM, sa kapalan ito, pag-require. Kaya yung ano ito, so justifiable reason, kung nata nagigpit ang gobyerno sa siring na benepisyo kan mga nagtatrabaho sa gobyerno. Roger to that, ABBP. Yun. Okay. Di malinaw so ipinagunang... Malinaw sa paliwan ng director sales? Oo. O garing. Tapos siyempre, nagibukan guidelines na yan. Haling central office yan. Siyempre. Pagabutig din sa baba for implementation ng mga regional offices. Tapos siyempre, pag pinaruwan sa DBM, kan DepEd, ang fundo ka, ipuporward man ng central office para sa approval kang fundo, release of funds. Kaya matingay may available na fundo sa DepEd, kunda i... kung bako nakaprograma duman sa kunda ibaga na gibo so dapat na pagigibuan ng programa, dapat iyo to daw muna ang inuton, bago yan. Yan, okay. Kaya yes. Medyo nagtutulay man sa Alambringon yan ang duwang ahensya. Dahilan ka na kahaputan na ini, kan sa tuyang mga paradakog sa BBB. Yes. Sabi kan sarong teacher, listener tan na sarong non-teaching personal sa DepEd, in short ngayon, haboy tarao. Dahigpit lang. May requirement ka ni. Oo. Kumbaga na, iling na surusubraman subalon mo. Oo. Pagyari sa mga bata. Pero kaya dapat gibuhon, ini ang saro sa tip dyan, ang leksyon dyan, pagkan mga government agencies, dapat makaukod na mag-save. Correct. Diba? Makaukod na mag-save nin fundo para in case na may mga arog kayo ni pwedeng magamit na paghirasirason kan mga empleyado kan gobyerno. I mean, consent ang mga empleyado. Oo, Roger Budat. Budat, sabi nga niya sa mga naging pagkulay-ulay miman ni Regional Director Sales, mas marhay man ang ganda matapos na ang pandemya. Tanganin ang maging balik na nung normal na sa Gabos. Iyo. At takun, na mga prioritization. Oh, takun dahil man ang ganda pandemya, pwedeng ibalik na yan, pwedeng haliunan circular na yan. Aday daw maharayo, Tabi Bibi. Tego sabihin, Tabi Lowens, yun ang circular. Ngunyan man lang na may pandemya, di ba? Ngunyan na may pandemya. Dinulas nga ni Pebrero, nang alas ako, ta Pebrero pa dapat, before pa Pebrero 2022. Correct. Ta gusto man talagang makatipid kan, gobyerno? Roger. O di paano? Paano? Mag-alat-alat. Mag-alat-alat. Sinanin si Dr. Sanding. Magalat-halat na mawara. Ayun ba ang sabi ng Santera niya? Mawara sa circular. I mean, bago ng circular, tangani na makabalik. So dati, na sitwasyon ta para sa pagpa-approve kang monetization. Ano daw nga ni Numari Paro Manini ni PBBM? Iyan. National issue bagay ni? Iyan nga ni, ano? Pero kung dapat iyan mariparo ni PBBM, buda ni BP, S DP SDC Sara Duterte Carpio. Yan. You know. Siguro dapat saro dapat sa lingon talaga ninda bilang mga official. Siguro dapat may paabot ng duman. I-text ko si attorney si Congressman Tasako Bicol. Si attorney Jill. Baka saro siya sa pwedeng makakunay kayo sa Malacanang. Pwede. Ade, tangani na matara mo kay Pon gani makaabot din sa opisina kang presidente. Buda kay yan, Vice President Sara. Magayon na yan, Bipin, pag-ulay-ulay. Maski nga nangani, nagtitipid yun yan ng gobyerno, dahil daw maitatanggita, BBP, sigun sa mga paratukdo sa DepEd, iyo. Na naipuhanan mi man ngayon ang kwarta. Iyo. Pero yung kaya, Lewis, so, nang teaching personnel da yan eh. Nang teaching personnel.
Okay, so national concern yan na dapat maano yan, ma-address kang presidente mismo. Pag nag-order ka ng presidente, tapos yan. Correct. Di ba? Sa Malacanang. Pero si siya madara kayo din sa Malacanang. Mamobil kita. Bata ako, bako ako masyadong dahil kuma-access sa Malacanang. O yan. Maray kayo itong panahon ni Duterte ta, Presidente Duterte. May access ako kay Secretary Martin ng Danar. Duman dahil kitang access mo niyan. Mapapanila yan si Direk Edwin. Sisa sa tulig dyan, may access kay BBM. Si Direk Edwin. Dapat sa tulig, di ko kaya may access sa, may taga din si, may taga din si GB dapat. Naharani kay BBM. Iyo. Ngayon, mag-report kay BBM kayo ni. Adi. Iwan ta daw. Oh, di bali. Di balon to sa Ako Bicol. Baka makakuan kita doon. Makalabi kita doon, ha? Sabi ka nag-text sa Ako Bicol. Kay Attorney Kuan, kay Attorney Jill, Congressman Jill Bungalon. Sabi ka nag-text sa Kuya. Kung board member na ngayon yan si PP mo, madali siya na kota ngayon magpasar ki resolusyon. Actually, pwede kota iyan. Kundi, si sino na board member ang pwedeng hinghingan ta para mag-iboy na, di? Iyo, pwede man ang gano'n. O, di ba? Gata, aram mo yan, ang ibatang board member, yan, di man, babayan na. Pero kung ako talaga ang board member, Lawrence, mapail talaga ang resolution requesting the office of the president to ano yan, to ano nga punkaan, Direk Edwin, to ano punkaan, abolish, ano po, may ibang term to amend, to remove, to hali to suspend, ano maray na term, bagoon o kung ano, to repeal. Yan. To repeal the DBM order number, the Department of Budget and Management order number blah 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 series of dated February ano ito, tapos series of 2022. Yan. Tapos iba ka dyan justification, may mga whereases ka, address to the office of the president, nakasisi ang DepEd secretary, buda ang DBM secretary. Yan. Iyo ko tayo na di. Iyo ta. Kung halimbawa, magbaga may guide naman ko daw yan mag-chatter ni Long Gabela. Oh, wala. Sisay man ang ma... Sina board member ang makamahingan ta daw kaya may gusigos lamang na board member dyan na magpailing tulos ki Urag. Oh, mapaano kita. Mailing kita. Oh. Sige. Kung may okay. Kung magkasambahan na pwede. Magkasarabatan, abota. Iyo. Basta, normally siya ang kanidreke din. Nagka-inspirado ka daw niya na daw. Tarilis na daso 5,000. Suchok allowance ka na. Suchok allowance ni Hado, Ihada, ni Sara. Sara ba yung sungaran ni Hada? Sara? Ano yung gato? Sungaran ni Ihada, Sara ba yung ito? Sara. Sala all. Release sa 5,000. Kaya igaw siyang 5,000. Ulo ko si Direk Edwin. Okay, sige. Roger yan tabi BP ang mga dagdag pang istorya hali ni Diesel Was. Ako po si LBB. Iyo maga, pwede maga di ko naman ang kikuan ano, key resolution na Direk Edwin. Address to the office of the president or na i-repeal yan. Or i-amend na gari-arog ka yan ang requirement. Or i-rewrite. O, di ba? I-amend kung anong requirement baguhon ang guideline. Hello? Hello, good morning. Morning, sir. Sir, ripalo. Ako tabi sa nag-report ka sa Sarokan Show. Medyo violente yung magaligdiso ba na umagagay? Oo. Ano na, sir? Ano ang resulta? Iman, sir. Ipapala ko. Tapos sagot mo. Bako na, dahil nag-dyan si... Bako, kakauro ni Jumar, so kapitan. Ano, may development pong bago? May ano? May development pong bago? Wala lamang ako kinailin na nagdibisarong niya. Buda, natsimpongan na ito na ako sa DSWD. Namati ko nag-gurumod-gumod sa tao. Nagkarapot kay cellphone. Ano sabi? Ay, ba, mangyayari ang mangyari. Utang sabi, gari, ka nag-follow up si Jumar, gari-refer sa MSWDO. Yo, pero ang law na yun, dahil mong kinag-asikasa. Doon ang pinag-iwan taga-MSWD kang makakay na mag-i-collect kay Kapitan? Wara tabi. Baka halapin pa kayo na baka may... Tabi Henry, maka...
papalo up o maasikaso ini. Baka po makamot na dito malupin ang kahit kandis na po dito, bata tulpo na nagtutrokaw. Dahil baka ano yan, baka gusto, baka halatunin na may magwala dyan pa, na may matigbas iyan. Yung sa kamarak siya niyan. Oo. Sa kamarak siya niyan. May mangyari na sa ini. Na sana daiman ki daiman an makabadol ko kung makakulog kita o sa sindakan mairiro yung ane diba tampor po sa kutakan matabangan na yan na maitransfer sa kung ano tangani na mali kaya ng insidente iyo ako nga ni sir daiman na kung kano ano rin gusto ko lang matabangan man inita makahirap mga tao iyo sige sir ano, big follow up ko lang sir dyan sa DCGB kung kumusta na an kaya tadi gusto daw niyo sa makakaya daiman niya nag-asikaso. Iyo, sige na, tayo follow up kay Jumar. At okay, nag-follow up si Jumar, pig-refer yan sa MSWD. Kung hindi patabi ni Sir Mano, baka makabot niyo man sa main office kan DSWD, tarag-tukaw na sa mga tolpo, baka kung ano mangyaya sa opisina nila, ipa-kalo-kalo, ipa kuyan tayo na dyan sa opisina. Kaya alam sir, ang MSWD, dibul baga yan, under office of the mayor yan, iyo po. Bako man ang directamente under kang DSWD Regional Central Office. Iyo, dapat talaga maghiro ang LGU dyan. Yan, dapat talaga maghiro. Sige sir, okay, ipapalam ko gira raya. Sabi sir, wala naman kinaga na kung nahihiling na nagranilig sa tawong ini. Iyo po. Sige, ipapalam ko gira raya kay Jumar ha. Iyo. Sige po. Sige, thank you. Sige, nahaluan kita kibang istorya. Pasensya na kamo. Siguro dit masanasangat kasabot kaya ito na concern ta duman sa apon kaya ito na sarong listener ta. So isyo kaya itong biga palap kaya yumarkan sarong simana. No. Di ko nang una kaya po na i-tie back sa istorya. Nga po kaya kan sa news reporting tie back. Ibabalikan ko sa istorya ta. Di na po kung oras alas 7:08 na mabaretan si Derek Edwin. Bata ugmaw nini. Iguan ng fireman. Salamat po kasi ng pagkantabay. Goodbye, mabuhay. NeoZap, mabilis, magaling. Works in as fast as 15 minutes against Ipon and all its symptoms. Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine malate paracetamol is the generic name of NeoZap Forte. This is not an antiviral drug. Taken every 6 hours. Dr. Garcia here with Sipon Facts. Sa unang sintomas, may Sipon virus na sa loob ng katawan. Baka